Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pasariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Roding Gonzales and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Lising and family, Charlie Main Roque. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Christian Eduardo Jeronimo at Teresita Herrera. Special intention, Ditz Enita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Roselina Tolentino and family, Mayor Teddy Tumang, Edelisa Ginto, Marilu Hill, Gemma Lumba. Para king malalagwang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Elmi Ronquillo, Megan Centeno, Mark D. Kleiner Bayani, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Aida Ocampo, Florencia Mercado, at Sydney Obenario. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Ramon, Most Reverend Enrique, Father Aristotel, Nicasio, Librada, Rustico, Lucia, Candido, Emilia, Jesus, Francisco, Estrelita, Inocencia, Nerses, Antonia, Hill, Romy, Emilia, Roy, Rosario, Milagros, Remigio, Regina, Regino, Virginia, Engracia, Seferina, at ding maldang kaladua king purgatorio. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang i Jesucristo, ing lugud ning Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe sa kekayu ngan. Mayap a abak pu kekongan. Kaniting aldo ing Santa Iglesia pagmasusyan ing kapiestan nang San Juan de la Cruz, pari at doktor na ning Santa Iglesia. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang minye king espiritu ning pamagtimpi king sarili nang San Juan de la Cruz, Ginu, pakalulu. Ikang kapamilatan ning krus mu, mete ne ing yatu para kekami, at ikami mete na kami king yatu, Kristo, pakalulu. Ikang pasagiwa king langi ming espiritual, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, pigkaluban me i San Juan de la Cruz, metung a espiritu ning pamagtimpi king sarili at metung a lugud king krus. Kapamilatan ning pamanuki mi king keyang alimbawa, miras ke sana king alang anggang pamagkamit king keyang ligaya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Aku ing Ginung kekang Dios, pasiknangan da ka, at keka kakung sabian, e ka tatakut, saupan da ka. Ing Ginu sasabian na, Israel, agyang malati ka ampong mayna, e ka sana sa tatakut, saupan da ka. Aku ing banal a Dios ning Israel, ing magligtas keka. Gawan da kang anti ing metung a pidadaran, metung a bayu at mataram a kasangkapan. Daran mu la ring bunduk at keka lang lasawan, at gawan mong alikabuk ding sablang bunduk-bundukan. Keka lang iyatsa king matas, isulapo na ning angin, at isalbag na la ning alisus. Kanita ika tumula ka, uling aku ing kekang Dios, aku ing kekang purian, ing banal a Dios ning Israel. Potang ding memalen ku king pamangailangan da manintun lang danum, at potang langi la king kawa ring karelang akmulan. Kanita, aku ing Ginu, pakibatan ku ing karelang dalung. Aku ing Dios ning Israel, kapilan man e ku la gulutan. Gawa kung dakal a ilug a mamagus busal da ring mangalanging bunduk-bundukan, at sibul a mamagus karing kapatagan. Palto kung dakal a danum king disyertu at batis king malanging gabun. Patubuan ku la king disyertu ring dutung a sedro, akasya, mirto, at olibo. King malanging gabun, kakewan kaku lang palto, kakewan da ring dutung a sipre, ampong pino, at dutung a hunipero. Akit da iti ring tau, at abalu ra king aku, ing Ginu, ing kaniti pepasari. Akua rang aintindian king ing banal nang Dios ning Israel, ya ing mekapalyari kaniti ngan. Ing amanu ning Ginu. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua at ing lugud na e kukupas. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kakung Dios at Ari. Alang angga ing pamipasalamat ku keka. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Ding sablang lelangan mu, pupurian da ka, O Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian, at ing kekang kayupayan. Ipamalita ra ring sabla ing mayupaya mung dapat, at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian. Ing pamag-ari mu alang kapupusan, ari ka kapilanman. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimuan at ing lugud na e kukupas. Meka keni, Ginu, idala mu kekami ing kekang kapayapan. Bustan mung magsaya kami arapan mu, kambe ning metung a pusung ganap. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. King panaun a ita, nganang migsalita ing Jesus, Sasabian ku kekayu, karing sablang linto keti king yatu, ala pang lintong marangal kesa kang Juan. Makanyan man, ing pekamababang tau king kayarian ning banua, maigit yang karangal kesa kang Juan. Manibat na kanitang menaral ya i Juan a Maminyag angga na ngeni, ing kayarian ning banua e re patugutnan ding taung marok a lub at sasamsaman deng sapilitan. Uling ding sablang propeta at ing kautusan, angga na king panaun nang Juan, memagsalita la ngan tungkul king kayarian ning banua. Nung buri yu lang paniwalan, i Juan ya ing Elias a mipangakung datang. Nung atin kayung pakiramdam, makiramdam kayu. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Metung karing pigagap tamu, maralas, every time we celebrate Christmas, ing kapayapan. All wish for peace, especially during Christmas, lalu na uling sabian tamu, ing prinsipe ning kapayapan, mibait ya. Sana mikakapayapan, lalu na keti king yatu. Pero sabian na ning Ginu ngeni king ebanghelyo, anggang ngeni atin pa muring magkasakit. Anggang ngeni atin pa muring manasakit. Lalu na, in the context of our gospel, uli na ning ketang kasalpantayanan king Ginu. Anggang ngeni pu, kabang magsadya tamu ngeni, ngening panaun a tahimik, payapa keti king Pilipinas, atin pa murin king metung a suluk ning yatu, Kristianong magkasakit, mipasyag king kayang kasalpantayanan, atin pa muring Kristianong magkasakit mie anting Kristiano. Ngeni pung misa, ganakan tala mu naman karing kekatang panalangin, ban sana datang ing panaun, midinal na mu ring Binie na mu ring pamikatagun, ban ila, apasyag da ing karelang kasalpantayanan king masalese a panaun, king mapayapa a paralan. Pero anyaran tamu naman ngening misa a iti, ing midinan na mu ring sikanan, ban nang apasyag ing karelang kasalpantayanan, ban manatili lang tapat, antimo i San Juan Bautista, ampo ring propeta. Mitatagun mu naman pu, ngening aldo, gaganakan ning Santa Iglesia i San Juan de la Cruz. Meti ya pu karing matenakan authors. Meti ya karing matenakan a spiritual authors na ning panaun ning Counter-Reformation. Metung ya karing kakaluguran nang Santa Teresa de Avila, ban deng areporma ing karelang kongregasyun da ring Carmelites. Ang metung ya karing matenakan manyulat, ding magaral kanyan Espanyol, dalanan do ring kayang susulat. Uli ing kayang classical poetry, ing depth of meaning na. Metung na mu rin karing kayang susulat, itang amanuan dang Dark Night of the Soul. Ita ngan, para kaya, ing tutung tutuki king Ginu, e ya mu dadalan karing masayang panaun. Dumalan ya mu rin karing masakit a panaun. King ausan da king spiritual theology, spiritual dryness. Itang sometimes araranasan mu, balamu, e mu bisang mangadi, a balamu ala yang bunga ing pangadi, ta magsawa kang mangadi. Pero ing sabian na mu namang San Juan de la Cruz kekatamu, e kami gaganaka, datang mu, agyang magkasakit ka ngeni, lumabas ya rin. Kasi aliwa mu ika ing atyu king relasyun a yan ning pamangadi. Adwa kayu ning Ginu. At uling Ginu, tapat ya parati. Abayan na ka. Agyang balamu, pakiramdam mu, magdili-dili na ka. Kaniting misa, anyaran tamu naman ing saup nang panalangin nang San Juan de la Cruz. Panita mu, akabiusan tamu naman ing apasyag tamu ing kekatang kasalpantayanan, whether in good times or in bad. Panuanan na kata sa ning Dios at layun pakaluluan, ngeni't manggaman king alang angga. San Juan de la Cruz. Kapatad, manalangin ta king Dios, ing Ibpang mayupayang tutu, a mitubud king keyang Anak, a panayan da ring sablang bansa, nga tamung sumabi, Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para king maglakbe balayan, para king Santo Papa, ring kekatamung obispo, pari at relihiyoso at magpari, sablang magobra para king panyatang ning kayarian ning Dios, ipanalangin tala king Ginu. Para karing sablang bansa, mitipun la sana king kayarian ning kapayapan at hustisya nang Kristo, ipanalangin tala king Ginu. Para king kasnawan da ring kalulu, tula ring ating kapanandaman at kaligtasan ding malulupig, ipanalangin tala king Ginu. Para kekatang ngan, libutan ning tula at lungkut ning bie, parati ta sanang pagimbutan ing panyatang nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, ikaming mikabus ibat karing tanikala ning pamikasala, mitmung tula ke sanang manaya king panyatang na ning ligaya ning kekaming Talapangabus, potang ibulalag na king yatu ing kekang upaya at lugud. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at ring kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu reng ain a yampang mi king kapigaganakan kang San Juan de la Cruz, a yapusan mi sa ing lugud a papasyag mi, kabang pagmasusyan mi ing misteryu ning kasakitan at kamatayan nang Kristo, a mabie at magari kambe mu mangga man king alang angga. Ginu mantabe ya kekayu, iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisawut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni paninayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit ming kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming ang sasabi. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing Birhen Maria, mibait ya, i Kristo dintang ya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang miyanguna bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari, mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu. Keka anti mu rin. Mipakit tamu ngeni, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepakit me kekaming misteryu ning krus king bie nang San Juan. Pasiknangan na ke santing sakripisyu, papanatilian king kasalpantayanan kang Kristo, at saupan na king magobra king Santa Iglesia, para king kaligtasan ning meto ketawan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa meyari ne, ume na kayu king kapayapan.